بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана да ма рогӀера 245-ниг ду. سنة كثرة الاستغفار. Деле гечдар дуккха дехар дуй, цунах лаьцна хьахор ду кхо. Къинош сов долу боху вай, гулло боху, кегий далахь а. Оцу лайна тӀехь хийла гулло и къинош, и лай цара хӀаллакваллалц. Сахьл ибн СаӀда дийцина хьадисехь даладо, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: إياكم ومحقرات الذنوب. Шу Дала лардойла-кх боху маьӀна ду цуьнан, إياكم аьлча, шу ларлойла бохуш, боху санна маьӀна ду цуьнан, ومحقرات الذنوب. Цхьа хӀарам баш доккха а дацара аьлла хетар долуш долу кегий долу къинош дуй, оцарах ларлойла шу боху. فإنما مثل محقرات الذنوب كقوم. Оцу кегийчу къиношший баш доккха ма дацара хӀарам аьлла вайна аьлла хеташ долу къиношший масал тенах тера ду хьуна аьлча, цхьа нах نزلوا في بطن واد боху. Цхьана арен тӀехь уьш соьцуш. فجاء ذا بعود, хьанех вогӀу цхьа чӀишка шоьхьаш. وجاء ذا بعود, кхиниг вогӀу кхин цхьа чӀишка шоьхьаш. ЦӀе латоми. حتى أنضجوا خبزتهم. Шайна бепиг датта цӀе вовшах туху боху цара. Оцу гуллина йолу чӀишкашех. وإن محقرات الذنوب боху, и кегий долу и къиноша, متى يؤخذ بها صاحبها تهلكه боху. И кегий къинош бахьана долуш нагахь и къинош дина волуш волу стаг цаьрца лаца волахь, хӀаллаквийр ву хьуна и боху. Оцу кегий къино, ай, уьш тӀе гулло цуьнан. ХӀарам баш доккха ма дацара, хӀарам баш доккха ма дацара бохуш, дӀатетта доьлло уьш. Йо, аьххаре цуьнан тӀехь гуллуш, гулла а лой цара и шайн да хӀаллакван хьуна боху ду иза. ТӀаккха лай а муаллифо кхидӀа дуьйцу. И лай де хьуна ша къиношах хьалаван вухкхеталуш воцун дела. Шен дегӀ гӀийла хиларна, я غلبة نفسه الأمارة بالسوء, я шен де хьуна цхьа вониг дехьа, къа дехьа бохуш долу шен чохь де хьуна и вон лаам болуш долу дегӀ дуй, са дуй, оцу хӀумано и хьалха теттар цийний. Къинош чу вожарх и лар атта ца ло дела адама, كان العلاج боху, оцу хӀуманна дарба хӀун хир ду боху тӀаккха? Цуьнан дарба الاستغفار والتوبة ду боху. Деле ахь гечдар дехарий, тоба дарий. ТӀаккха дуккха а долу къинош боху. Хьан дуккха а къинош хилча, لزم, цуьнан хила догӀуш дерг ду хьуна боху, أن يكون الاستغفار كثيرا. Ахь Деле гечдар дехар дуккха а хила деза хьуна ахь боху. Хьоьгара къинош дуккха а дуьйлуш хилча, значит, астагӀфируллахӀ дукха баха деза ахь, и къинош хьайна тӀера дӀадахархьама. Ткъа суннатехь деана боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Деле гечдар мел хӀун доьхуш хиллера дийнахь аьлла, كسبعين أو مائة. Цхьана хьадисехь деана ду, 70-за Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Деле ша гечдар доьху цо олуш хилла аьлла, кхечу хьадисехь 100-за доьху ша аьлла ду цигахь. Цундела боху, бусулба стага шена хӀора Делан денна дуккха шена истигӀфар и деш хила веза боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу Деле гечдар дехаран гӀуно йоккха ял хьахийна хьуна боху, дуьненахь а, эхартахь а. Дуьненахь цуьнан хир дерг хӀун ду хьуна аьлча, تفريج الكروب. Хьуна тӀехӀиттина болу цхьа баланаш, проблемаш, кхидерг уьш хьуна тӀера дӀадахар. والهموم, хьан сингаттамаш хьуна дӀабахар. وسعة الرزق, хьан ризкъ хьуна шорта даккхар, сов даккхар. Амма эхартахь فالبشرى من الله عز وجل. Эхартахь хьуна Делера боккха ахар бу хьуна цуьнах боху. Ибн Ӏаббаса дийцина хьадис даладо кхо, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: من لزم الاستغفار. ИстигӀфар лелош хилларг шех дӀа а ца ходуьйтуш боху ду иза. Ай, даима и истигӀфар деш хилларга, جعل الله له боху. АллахӀ Дала من كل ضيق مخرجا. Муьлххачу цуьнан гаттенера аравала агӀо бийр бу цуьнан. Ай, муьлхха трудный ситуация эр ду-кх вай дуьхьал, эцун чуьра хьуна аравала выход карор ю хьуна боху маьӀна ду цуьнан. ومن كل هم فرجا, массо а хьуна хуьлуш болу сингаттамах, и сингаттаман хьуна тӀера боьллар бу хьуна цо, дӀабоккхур бу хьуна. ورزقه من حيث لا يحتسب. Ахь цо а стага хьесап дийр доцучу агӀора, Дала а цуьнан рицкъ лур ду хьуна аьлла. Ткъа Ӏабдулла ибн Бусрас дийцина хьадис ду кхузахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا». Декъалалла ю-кх, эр ду-кх вай цхьана даше даьккхича, тӀуба бохуш долу дош. И тӀубах лууш дерг, цхьаболчара ялсамани ю аьлла, ялсамани чохь долуш долу и тӀуба олуш долу цхьа доккха дитт ду аьлла ду иза. Масийтта бӀе шарахь шен ӀиндагӀехь берийн говрана хиъна вахча ӀиндагӀ хадор доцучу кепара доккха дитт ду аьлла хьахийна иза. Цхьаболчара оцу ялсаманехь мел бехаш болчу нехан хӀоранна керта шен оцу тӀера ган кхочур долуш кепара доккха дитт ду аьлла иза. Шен цуьнан тӀера ӀиндагӀ хилар совнах цуьнан тӀера стом кхайкха кхалла йиш йолуш. Ткъа и тӀуба бохуш дерг маттехь Ӏарбой «طوبى لك» аьлча цунах лууш дерг хӀун хилла хьуна аьлча, Ӏадатехь «أصبت خيرا» боху маьӀнехь лелаш ду иза. Диканиг хили хьуна бохуш. Ай, и тӀуба бохуш дерг кхин цхьа цӀаналла боху маьӀна а ду цуьнан. И «طوبى لك» аьлча хьал цӀанлур ду хьуна хьан, хьан хьал талур ду хьуна, хьо дикачу хьолехь хир ву хьуна. Дикачу хьолехь къематдийнахь, масалан, хьо декъала хила болчарна юкъахь хилар цӀийний хилийла хьан и декъалалла, ле и хаза долуш долу хьал, дика долуш долу хьал, ле ялсамани чу вахана цӀийний оцу чохь долу ниӀматаш хьегарций хилийла иза, и ша дерриге маьӀнаш чулаца йиш йолуш кепара дош ду и цхьа дош. ТӀуба. И тӀуба, и декъалалла, и ниӀмат ду-кх, «لمن وجد», шена карийначунна аьлла кхо. «في صحيفته», шен тептар дуй, къематдийнахь хьан Ӏамалш дӀаяздина хир долуш долу, хьуна хьалур долуш долу хьан тептар тӀехь хьуна карадахь дӀаязйина. «استغفارا كثيرا», дуккха долуш долу истигъфар. Хьан тептар тӀехь хьуна карадахь аларо беш болу пайда хӀун бу хьуна аьлча, хьан гечдар дехар цӀена Делан дуьхьа хила дезар гойту цо. ХӀунда аьлча догӀу РабиӀатул Ӏадавияс аьлла бохуш дуьйцуш ду-кх: «استغفارنا يحتاج إلى استغفار». Вай Деле гечдар дехар ду Деле гечдар дехаре хьашт аьлла цо. Ай, вай деш долу истигъфаран Деле гечдар деха деза вай, и цӀена доцу дела боху маьӀнехь аьлла. Ая, тоьаш дац хьо кара суьлханаш а эцна дуьхьал, 3 метр деха суьлханаш а хьийзош хьо лелчи, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ бохуш хьо лелаш хьо валахь, хьо нагахь хьайн дагахь цӀена Делан дуьхьа и истигъфар деш хьо вацахь. Истигъфар хӀун ду? АстагӀфируллахӀ бохург ду хьуна аьлчи, везан Дела, гечдехьа соьгара даьлла долчу къинна боху маьӀна ду иза. ТӀаккха хьайгахь долчу къинна хьо дохко ваьлла ца хилча, хьо дог цӀена дохко волуш верг ма ца хуьлий? Ай, эхь, и дина долу хӀума хьайгара вон даьллий хууш, Дела реза воцу хӀума дуй хууш, ахь Деле даггара билггал хьайна дохко ваьлла а волуш, везан Дела, гечдехьа сайн ницкъ кхочу барамехь, Дала мукъалахь оцу къинна тӀе юхаверзар ма вац со аьлла. Хьоьга, я АллахӀ, тоба ди ас, везан Дела, гечдехьа ахь суна бохуш, хьан багара даг чуьра ара а даьлла ара долуш долу истигъфар ду и лууш дерг. Амма ахьа баьӀнашкахь и хьийзадарх, суьлханаш ахь хьийзадарх, астагӀфируллахӀ бохуш, цунах рияъ хир ду. Нахана хьо истигъфар деш ву моттуьйтуш хьо нагахь и олуш валахь, и цхьа а дош хир долуш дац. Иза хьуна карор дерг дац. ХӀунда аьлча рияъ дерг, показухин дерг, цхьа а хьуна карор долуш ма дац и. ХӀунда аьлча и къа хилар совнах, Делаца накъост лацарех къайлаха долуш дерг ду аьллачунах и долун дела, хьуна хьайн тептар тӀехь карор долуш дац, хӀунда аьлча Дала ден дарца тӀе дӀадоккхур долуш ду иза. Амма хӀокху хьахийнарг «من وجد» аьлла цо. Шен тептар тӀехь карийначунна дуккха а долуш долу истигъфар аьлчи, тӀаккха, значит, и ахь дог цӀена Делан дуьхьа, хьайна Далла юккъахь, цхьаьна де, хӀокху дуьнен тӀе мел волчу стагана цхьана дена царах ца хиъчи, хьо шек дӀа а ца волуш. Цара хаьа хьуна и оьшуш дац, хьуна лаьаш дац и цара хаийла аьлла. Хьо хьайна хьайн Далла юккъахь дохко волу хьо. ТӀаккха хьайна хьайн Далла юккъахь дина долу къиношна хьо дохко валар ду. Хьайна цхьана Делан лайна юккъахь ахь дина долу къинна хьо дохко валар хӀун ду хьуна аьлчи, эхь, цуьнан, масалан, цхьа вахана, цуьнан уьстагӀ лачкъий ахь, масалан. И лачкъийна болу уьстагӀ хьайн бедан чу а биллина, сужуде а вахана, бӀаьрхиш мелла дерца охьа а оьхуш, Ӏуьйра ламазан хиллалц хьо Ӏийчи, астагӀфируллахӀ, везан Дела, гечдехьа суна бохуш хьо Ӏарха, и цуьнан гӀуллакх хир долуш дац. ХӀунда аьлча хьо дохко валар хӀун ду? Цкъа вахана цхьа Ӏабдулваххабе дон уьстагӀ дӀа а белла. Делахь, чӀогӀа йоккха ледарло яьллера соьгара, хьоьгара лачкъийна. Суна къинтӀера валалахь Делан дуьхьа аьлла, тӀаккха вахана шен Далла сужуде а вахана, ша эцу динчу къинна цо астагӀфируллахӀ алара, и ду цуьнан тептар тӀехь карор дерг. А важа карор дац, хӀунда аьлча и дог цӀеналла бохуш долу ихлас боху хӀума цигахь доцун дела. Хьо ахча кисана а доьллина, дӀа а ца луш, везан Дела, гечде хьо, баьхчи бакъ луьйш хуьлий со сайна? Массарна а ма хаьий вайна ца хуьлий. Цундела пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, къематденахь и вай тептарш тӀехь дуккха истигъфар карор долчарах дойла вай Дала субхьанаху ва таӀала, вай къиношна гечдойла. Вай деш долу тоба Дала къобалдечарах дойла вай, тӀаккха хӀокху муаллифо ма-аллара дерзош: «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.